Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Kunyang pong aldaw na kita ni Nuwebes,
Apet sa 16 na kita kang Nobyembre, taon 2023. Mga tugang mga kabayan, sabayan po nindon sa indong lingkod, 2 oras po kita, 7 to 9. Oray-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan, Sir Edwin Magalona, kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa lawkening programa. O duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, November 16. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nindo paglingawan ng sa kuyang tugon ha. Iringatan ta po ang sa tuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingatkan kudi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo. Malipot-lipot na. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po ang sa indong forever na servidor asin taga-riparo. Manny Moxeya po ini. Si Mr. Hulbutana. Live na live po mga tugang sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang maugma, enjoy, asin, relax na po. Magayunon sa tabi ko Yan, maugmahon po sa Kabikulan. Lalo na ngayon yan mapasko. Pag Bicolano Uragon. Huwebes na po. Kumusta tabi? Kumusta tabi dyan sa indong mga lugar? Sa mga parantabay tapalan, good morning sa Indano. Paki-share na lang po. Paki-like and share kan sa tuyang programa para mahiling mantabi kang iba, no? Shoutout kay Sir Edwin Magalona, watching from Manila. Sige, kumusta tabi dyan ang panahon sa Metro Manila? Di tad-tad aramon ta ang magiging kamugtakan kang panahon. Pero digdi sa Bicol area, particularmente mga tugang digdi sa probinsya kang Albay, may mga pag-uran-uran man. Pero bako na so duro diretso di. Sabi nga ni pasulyap-sulyap lang. Huwebes na ngunyan, pira na sana 39 days before Pasko na sinta ko. Bako, mainit na databi sa Metro Manila. Kasabay na ngaya kang init man kang alimanta. Oy, kasuod tabi mga tugang blockbuster so pila naman sa mga ATM, sa automated teller machine. Kaya ko ta grabe so pila. Ito palang tabi Sir Edwin Magalona, apwera kang sweldo kasuod ma. Pig-release na palan kang Department of Budget and Management. So,
year-end bonus asin cash gift kang mga kawani ng gobyerno. Pwerte. Puun palan kasudma. Kaya sa mga kawani po ng gobyerno, nako, pig-release na po so Christmas bonus. Igwapang cash gift. Kaya palan dakulon so nakapila kasuod ma sa mga ATM machine. Sana all. November 15. Puo na tabi. Ayan naman ha, so mga empleyado, empleyada, nakuha na so year-end bonus, saka so cash gift paninda. Ngunyan tayo nakita ngayon malaog, dumaan na kita sa mall. Kahiling mo na yan. Sabi kang sa kuyang barkada, paano kaya kayo ni pag-abot sa Pasko? Dahil na kita. November 15 pa sana, batang kwarta bagatabi Sir Edwin. Minaagi sana sa kamot. Pag-agi kan, minalayog sana iyan. Mabuhay ka mo mga kawani ng gobyerno. Igwa na ka mong Christmas bonus. May cash incentive pa. Cash incentive. Cash gift pa. Igiyogan mo yan. Kaya padabaon po nindo sa indong trabaho. Pag serbihan po nindo ang sa indong mga kliyente. At kung day ka mo nagsiservisyo kitultul dyan sa indong trabaho, wara po dapat ka mo kaya na mga bonus-bonus na. Yo. Kaya suklian man nindo kiserbisyong totoo. Yo. Sige. Blockbuster so mga ATM. Sige, pag-urulayan tayan tabi mga tugang. Ano pan mga riparo tangon niya na Webes. Ang provincial government po kang Albay matauman ki 1K na insentibo duman po sa mga barangay health worker sa bilog na Albay. Aramon taman ini. Igwaman ki 1,000 pesos sa mga barangay health worker sa bilog na Albay. Sige, aramon taman yan. Halos maray na mga bareta ngunya na di. Sarupang maray na bareta. So 30 petot. 30 petot na dagdag sweldo. Para duman sa minimum wage earner, digdi po sa Bicol Region, aprobado na po kang Regional Tripartite Wage and Productivity Board. So minimum wage ta digdi sa Bicol magiging 395 na. Epektibo ini December 1, 2023. Yo. Di may dagdag sweldo. 30 petot. Kaya magiging 395 na ang per day itong sa mga minimum wage earner digdi po sa Bicol Region. Kayo na bareta. So dakulaon dyan na akasya dyan sa may City Health Office kang Legazpi City. Nabuwal kasudma di, natumba kasudma. Medyo may edad na ining kahoy na ini. Nagkaw sa kipagkakatraffic diyan kasudma sa Legazpi City adi. Grabe. Gurango na ining kahoy na ini. Diyan sa gilid baga kang City Health Unit diyan sa Legazpi. So akasya diyan na dakulaon. Nabuwal. Natumba tabi kasudma. Sige, mantang mga tugang si Mayor Kaloy Baldokan Kamalig. O na, problema na naman tabi, Mamlis Manlapas Kapos Abalon. Alagang day napupundi ng mga scammer na yun, adi.
Sabi ni Mayor Kaloy Baldo kang Kamalig, nagpatanid po sa publiko na dahil po kamo maniwala duman sa mga nagsusurulisit na pigagamit po ang LGU Kamalig para po duman sa Paskuhan sa Kamalig. Iskam da tabi iyan. Yugon mo yan. So, Facebook account man kan sa kuyang Tita Joyce Canyo. So may mga friend pala ni Manay Iwi, ni Manay Joyce Canyo. Ang account niya Joyce Canyo. Pigagamit ngunyan man kang scammer. Tanahakso sa iyang apod kay ni Facebook account. Pati sa kuya nag-send ki pwede ngayang pasublon mo ngaya mo na ako ki imo through GCash ay balik ko sa nangaya sa aga sa imo. Nem. Ano man ipasubli ko sa imo? Iya. Ingat po kita sa mga scammer. Sus ko. Una ko kang nakarehistro na sa mga SIM card dahil naki mga araw gani igwa pa man giraray pala Ludel Blaso Masinas igwa pa man giraray pala iringa tabi kita ha. Good morning tabi, pabati da tabi sa aki ni Masi si Cherrymaine Marie Masinas, happy birthday! Iguyugon mang birthday kang aki ni Masi. Paano kayo ni pag birthday, handaan mo namang kipahingurag na lada. Kaiton mo naman dyan so mga luto mo dyan na ang sahog lada. Puwerte. Python mo dyan so nagbabarag-barag na native na manok o kumbako so pato gataan mo sana no adobo sa gata sana tapos pahiton mo ki mga 2 kilong lada ayuson niya yun ang pagkay ni yun na ang sa imong handa kay Charmaine Marie Masinas. Birthday ko niya. Happy birthday na sana. Uy, viral ngunyan tabi mga tugang sa social media. So, sarong babayi sa kalalaki, sakay kang pampublikong bus. Diyan sa Nueva Ecija. Pinagbabadil po kang 2 suspect. So nakalunag baga sa Victory Liner. Isus ko. Ano na tayo? Kari baga sa nasumanok na kinurukod sa tugdunan. Iling mo na yan. Pinagbabadil gadan po kang 2 suspect. Iguyugon mo yan. Sige tabi, masiha, ingat tabi ka mo dyan. Kumusta na sana sa mga tropa niya to dyan sa 504? Kumusta na ka mo dyan? Medyo aloy na ako din nakapashare dyan na. Ay, kumusta na tabi ka mo? So yan tabi, mga tugang ang riparo tangon niya na Webes. Hindi po sa laugan sa tuyang programa. Sige mga tugang alas 7:24 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Thank you po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yang MBY Dormitory madali lang tabian makuha. Diyan sa Rawis, sa pagitan lang iyang kang UST and Mariners. Diyan sa Rawis kang Legazpi City. Kaya so mga naghahanap po kidorm, boarding house, yaon dyan ang MBY Dormitory. Sige kay Madam Maylin, ohayo gozaimasu.
Ingat tabi, Permi. Thank you. Sharing man po ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. Ang sa tuyang mahigos na Vice Gobernador. Matibayon pa ngaya magsayaw. Birilibon kay Ate Glenda su mga kamaistrahan. Akadabis na may mga program. Perming nagsasayaw si Vice Governor Ate Glenda. Mayimo kun nga minasayaw. Kaya nga perming may bangot na kasaan. Alang yimo. Daring man mga tugang ang programang ini daraman po sa tuya kan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Riner Burse ang siyudad ng Tabaco. Kasabay taman dyan si Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. And kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Salamat po. Yanan sa tuyang mga katuwang sa programa. Okay na yan. Kay puhan na dakon. Hindi kitang kontinuara. Ayo. Sige po mga tugang 26 minutos na. Lipas po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Aramon tatabi mo na masi ang magiging kamugtakan kang panahon. Aramon taso pigbabantayan na LPA. Diyan sa luwas kang par. Sabi malaog ngunyan. Aramon ta. Sige, kuwanta mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, maray na aga sa Indo. Pag-asa, pasok, Pag-asa, pasok. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay araw ng Webes, November 16, 2023 at narito magiging lagay ng panahon para sa buong maghapon at sa mga susunod pang mga araw. Sa kasalukuyan ay patuloy na umiiral itong hanging amihan sa may bahagi ng Luzon at ito namang shear line na nakaka-apekto sa may bahagi ng Southern Luzon at Eastern Visayas area. At sa ngayon ay patuloy pa rin yung ating monitoring sa low pressure area na nasa labas pa rin nating Philippine Area of Responsibility, huling namataan sa may layong 1,020 kilometers sa may silangan ng Northeastern Mindanao. Ito pong low pressure area na ito sa ngayon ay mas bumaba pa yung chance na maging bagyo sa mga susunod na mga oras. At inasahan po natin na mananatiling mababa yung chance nito na maging bagyo within the next 48 hours. And possible po na pumasok ito ng ating Philippine Area of Responsibility within the next 24 hours. And bagamat magiging bagyo man ito o hindi, inasahan po natin na sa paglapit nito by Sunday, especially sa may bahagi ng Eastern Visayas and Caraga area, ay magdadala po ito ng mga malalakas na mga pag-ulan. Kaya yung mga kababayan po natin sa may bahagi ng Bicol Region, Eastern Visayas and Caraga, paghandaan po natin yung paglapit nitong sama ng panahon na ating binabantayan dahil posible po itong magdala ng mga pagbaha at pagbuho ng lupa. At para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw sa Kalakhang Luzon, inaasahan natin na magiging maulap yung kalangitan na may mga may hinang pag-ulan o pag-ambon sa bahagi ng Cagayan Valley, gayon din sa may Apayao, Kalinga, Ifugao at Mountain Province at sa may Aurora dahil po yan sa epekto ng hanging amihan. And for the rest, or dito naman sa may bahagi ng Southern Luzon, particular sa may Quezon, Bicol Region, gayon din sa ilang bahagi ng Mindanao, maliban lamang sa may Palawan, ay makararanas naman na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot yan ng shear line. Kaya pinag-iingat yung ating mga kababayan dyan sa banta ng mga pagbaha at pagbuho ng lupa tuwing magkakaroon ng mga malalakas na mga pag-ulan, dulot nga po ng shear line. At sa nalalabing bahagi ng Luzon, especially dito sa may bahagi ng Northern Ilocos Region at sa nalalabing bahagi ng Cordillera, Central Luzon at Calabarzon, asahan yung bahagi maulap hanggang sa maulap yung kalangitan. Kasama na rin po sa Metro Manila, magkakaroon lamang po na may hinang pag-ulan o pag-ambon. At dito sa may bahagi naman ng Palawan at sa may Kalayaan Islands, ay magkakaroon naman ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa may Lawag ay nasa 23 to 33 degrees Celsius, sa may Tuguegarao 22 to 28, sa may bahagi naman ng Baguio City 15 to 25, Metro Manila 24 to 29, Tagaytay 22 to 27, dito naman sa may Legazpi ay 25 to 28, at dito naman sa may Puerto Princesa at Calayan Islands ay nasa 26 to 31 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa Kalakhang, Visayas at Mindanao, dahil pa rin sa epekto ng shear line, naasahan pa rin sa buong maghapon
ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa may bahagi ng Eastern Visayas at sa may Caraga. Pinag-iingat po uli yung ating mga kababayan dyan sa mga banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil possible po na magkaroon ng mga malalakas na mga pag-ulan dulot ng shear line. At sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, bagamat magiging madalas po yung mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalong-lalo na sa bahagi ng Central Visayas at Northern Mindanao, sa nalalabing bahagi po natin ng Visayas at Mindanao, magkakaroon po ng mga localized thunderstorms, especially sa hapon at sa gabi. Ang agwat ng temperatura sa Iloilo at Metro Cebu ay nasa 27 to 32 degrees Celsius, sa may Tacloban at Cagayan de Oro, 25 to 32. Dito naman sa may bahagi ng Davao City ay nasa 26 to 33 degrees Celsius at dito naman sa may Zamboanga City, 25 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng ating karagatan, sa ngayon nananatiling nakataas yung ating gale warning sa mga baybayin ng Ilocos Norte, Batanes, Cagayan kasama na yung Babuyan Islands, sa may Isabela, Aurora, Northern Coast ng Quezon, at gayon din sa may Camarines Norte, Albay, Sorsogon, at sa may Northern and Eastern Coast ng Catanduanes, Northern and Eastern Coast ng Northern Samar, sa may Eastern Coast ng Eastern Samar, at gayon din sa may Dinagat Islands, at sa Eastern Coast ng Surigao del Norte. Kaya sa mga nabanggit natin mga baybayin na hanggat maaari, huwag munang pumalaot yung ating mga kababayang mangisda at may maliliit na sasakyang pandagat dahil sa banta na matataas na mga pag-alon, dulot yan ng hanging amihan. At para naman sa ating 3-day weather outlook, simula bukas araw ng Biyernes hanggang sa araw ng Linggo sa mga pangunahing syudad ng ating bansa, dito sa Metro Manila, generally fair weather conditions, gayon din sa Baguio City, and most of northern and central and southern Luzon, dahil pa rin yan sa epekto ng amihan. So asahan po natin, maliwalas sa panahon, medyo malamig na panahon, at magkakaroon lamang ng mga pulupulong mga pag-ulan o may hinang pag-ulan o pag-ambon. At dito naman sa may Legazpi, inaasahan naman natin ang maulap na kalangitan na may hinang pag-ulan simula bukas hanggang sa araw ng Sabado. Ngunit sa paglapit nga ng low pressure area o nung sama ng panahon na ating babantayan sa araw ng Linggo ay magkakaroon na rin ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa may bahagi ng Bicol Region. At sa may bahagi naman ng Visayas, inaasahan natin na bukas hanggang sa Sunday ay magiging maulan po yung ating panahon. Pinag-iingat yung ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Dulot po ito ng pinagsamang epekto na ng shear line at yung unti-unting paglapit ng sama ng panahon na ating binabantayan. At dito rin sa Metro Davao, magkakaroon ng mga pag-ulan simula bukas hanggang sa araw ng Sabado. Ngunit pagdating ng araw ng Linggo, ay generally fair weather conditions maliban lamang sa mga isolated rain showers and thunderstorms, although magiging madalas po sa buong maghapon yung mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Agwat ng temperatura sa Metro Manila nasa 23 to 30 degrees Celsius, sa Baguio City 15 to 25, Legazpi 24 to 29 degrees Celsius, sa may Metro Cebu ay 25 to 31, at dito naman sa may Metro Davao ay 24 to 32 degrees Celsius. Okay na yan, Pag-asa? Okay na yan? Okay na yan? Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nanggigising na at waring nagsasabi Serbisyo na Asin tayo'y Reparo. magsimba. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Ang ating simbahan, ang kampanay, Energy. lahat ay nalahing ang Naka-high energy kita sa pag-sign on. tayo'y Tapos ang report kang Pag-asa kari kita pigpapaturo. kinagis ng simbang gabi. Huwag natin Salamat tabi Pag-asa. pagkat tayo may Ayan mga tugang ha, so tigbabantayan na LPA. ang kampanya. Sabi hibaba na daan tsansa na maging bagyo. Shear line pamangiraray. Ang nakaka-apektar po sa Bicol Region, partikularmente po digdi sa probinsya kang Albay. Ano nga yung shear line? Lahat ay Ang shear line databi masi susarabatan kang mainit na panahon tapos malipot na panahon. asa. Pigapod na sala sa init, sala sa lamig. Ayun pala iyan ang shear line. Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalon. Kinagis ng simbang gabi. Huwag na
baka maulakitan ako kang pag-asa, baka bako na araw kayo ng programa. Eh, Diyos ko, kabublay ba? Sabi sa 3rd District, kabublay. Dapat pag-araw kayan amay, dapat energy, Sir Cassie William. Pag magprograma kang pagkaaga, araw kayan, barayaan ka lamang kan mga nagdadarangog sa imo. Tugon mo yan. Bako? Kaya lang importante yun. So, ulat panahon na din. Good morning sa imo, Sir Cassie William. At waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Ma'am Ching Praxidyo, good morning. Magsilakad. Baka pag nagprograma kita, mga tugang, Ma'am Ching Praxidyo Floriano, maray na aga. Araw ka. Gusto nito na araw kaya. Baga din nito ako burok baraya. Ay pangyari ini naman. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Serbisyo asin reparo. Mga tugang alas 7:36 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali ata sa pagbabalik na sa mga riparohon tanayo. Madalion sa natabi ini. Magkadipas lang po ining mga nagkakapirang pagiramo. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal.
Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ni Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Sige daw. Gilo na mo na. Tao rawang amay pa. Ma'am Nilia Marcaida, good morning po. Salamat. Paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa. Mahiling man lamang kang iba. Balik po kita mga tugang digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po girarian sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kunyang pong Webes, petsa 16 kita kang Nobyembre, taon 2023. Alas 7:20 o kaya 42. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong yan hatod sa tuya, kang MBY Dormitory, na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? O yaon niyan dyan sa pagitan kang UST and Mariners, ano? Dyan sa Rawis, Legazpi City, kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Sige. Oras po ngayon, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Rener Burse, na siyudad din Tabaco. Si Congressman Atty. Jel Bongalon kang AKB Party List, thank you. And kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Balik po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, daro-diretso na po kita. 43 minutos. Lampas na po ang alas 7. Si John Paul, pabati man kami digdi sa Manila. Maray pa si John Paul tayaon sa Manila. Nagpapalipot-lipot na si John Paul dyan sa Manila. No, dahil mo lamang ako pinaiba. May bakalon ko ta ako dyan sa Metro Manila. Dahil mo man ako pinaiba. Mabakal ko ta akong patay sindi. Dahil mo garing ako pinaiba. Pagiramdom tabi giraray ha, si Manay Joyce na kanyo, may nagchat sa kuya gamit su account na nahack ni Manay Joyce na kanyo. Nag-chat sa kuya tabi Ma'am Nilia Marcaida na padarahan ko da siya through GCash. Ibalik niya man sa nada sa kuya ngunya na aga. Dahil niya aram na naabisuhan ako ni Manay Joyce. Pig-forward ko kay Manay Joyce ko, may nagagamit man ng kang account mo. So, ingat po kita ha. May mga nangyari na pong arog kayan. Bistado taman ang sa tuyang mga barkada sa social media. Bago po kita magtao,
aramon tamo na kung siya man ang gadyan. Yo. May nangyari naman kanso sa muya digding advertiser sa Bicol Net TV. Nagpara panghagad man kikwarta. Ito dakulon so mga nagsend pati. O paano pa yan pag nakuana? Sabi ko nga ni kay Manay Joyce, ipablatter niya na nahakso sa iyang Facebook. So account niya sa Facebook, pwede ko ta nga ni ma-interrupt ko ta ito. Ta nagtatao man ki, digdi mo nga ipadara sa GCash na arog kay ni. Pwede mo man na padarahan, tapos dumano nindo kung hain ito, may interrupt yan. Madad ako po yan kung si Saiso nagagamit kang account na yan. Taigwaman kang inot na nagibo ka yan, smart padala pa ka ito. Ngunyan, GCash na. GCash na. O kang inot, smart padala. May narumduman ako kay ito na kay si Say kay ito, so COP kan tabako, si Police Colonel Robert Capos, bistado may initabi Ma'am Liz Manlapas Capos Abalon. May pig-intrap kami kay ito ni COP Capos dyan sa Tabako PNP. May apod kayo ni pigbubudol-budol na foreigner. Ang ginibo, pig-titekso foreigner, agumpalan kang foreigner, na empleyado kang City Hall kang Tabako. Pigtatakot na nagpamidbid na NPA ngaya kami. Tigagadang kikwarta, ipadara mo ngaya sa smart padala. Hindi yun. Di marita, nag-report sa police, yun na ito ginibo, tig-intrap miso suspect. Nakuha miso kung sa inso number kang may smart padala. Diyan pa lang sa may parting San Ramon. Di aga pa sana, nagsagin-sagin man na pinadarahan. Tapos di igwa na siya parang number yata ito na ikukubrahon niya na supadara sa iya. Dahil niya aram na may pulis na duman. Sa kukubrahan niya kang smart padala. Aga pa sana igwa na nakatanom na pulis duman. Matibay si Colonel Capos adi. Di pun pa sa ng aga, dahil pangayaki nagkukubra. Tabanggi pa isinend, so tigahagad na kwarta, extortion. Hanggang naghapon na, nagapod na sa kuya si Colonel Capos. Nga pa di, iban mo ngaya ako igwa ngaya kita ki-entrap. Taman-tama, hapon dumaan naman kami. Taod-taod man nagad pagdurodiklong, may uminabot na tricycle. Pamidbid NPA. Pamidbid NPA. Di nakapisto na sa mga pulis. Pati sa mga intel kang Philippine Army. NPA ang pamidbid Uminabot sa rong tricycle. Yaon na, sa rong lalaki. So nag-drive kang tricycle. Kukubraho na so ipinadara sa ang nakubra dyan pulpusas. Pusas. Pagkubra niya, pagpahilig niya katong sunumber, ay kunin na kaya positive yun na ngayon pusas ang tulos kang pulis. Ang matindi ta. Ano nga yan? NPA ka. Bako man nga pagranihamin ni Colonel Campos, bid-bid ako kang suspect. Bid-bid ko nga yan si Mr. Hulbutana. Bid-bid ako kang suspect. Kabarangay ko nga yan. Kabarangay ko suspect. Bid-bid ko nga yan. Nga ko taga sa ka. Taga-bumbun baga nga ako, Mr. Hulbutana.
Ya ko dito kabistado. Pero midbid ta ka ngayon, taga-bumbon ka ngayon. Ne, naula so gineres. Ako intay ka na ngunya. Ko man nga. Ako man nga. Nahiling mo na. Nya kung madidiskwido ka kang kabuahan mo. Ha? At nagibo mo man ito. Darang ngaya kang pangangaipot. Ada ngaya kung pambulang. Yugo-yugon mo pigtatakot mo so agum kang foreigner ta mapirak ngaya. O di kumbaga kikilan so pamilya tigtakot kapag day ka mo tuminao gagaradanon mi kamo tainti iso pamiddi. Madidiskwido kaya ko nunoy. Kung nag-antya ito na may bubunot-bunuton niya sa kagiriran niya, pinauranan siya ko takdo ba? Matindi. Kang nadakop na, ito palang taga-barangay Bumbon. Kabarangay ko ngayon si Mr. Olbutana. Nahiling mo na. Na-share ko lang ini ha. Pwede iyang gibuhon. Pwede po nindo iyang gibuhon naro kay Manay Joyce. May tinosa ko yung number so nagagamit ngunyang kang nahat niyang account. Pwede yan i-interrupt. Tanganing maaraman kung si Sai itong naghakan sa iyang Facebook account, maaraman niya kung si Sai, siyempre ang nakahakan siguro mga pag-iriba man sana. Yo? Saan natabi? Puro pundo na nindo yan. Tama ka madakop ka mo araw kay ito kang so, kabarangay ko. Kabarangay ko pala nito. Di pang madiskwido siya. Tako niya ako naguransya ka na mabunot ka kay may bubunuton ka sa iksan mo. Rematic ako ta na digdinoy. Na naka-alerto na sa mga pulis sa kaso intel kang army. Na NP ang pamidbid mo. Pagda ko pa, midbid ko ngayon si Mr. Olbutana ngayon. Ay, inay ko po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Hain daw na ito ngunyan, na-appreciate ito. Nakasuhan siyempre. Yo, maray pa si Jampol, nagbakal ki amplifier. Sige na sa nakin ang patugtog ni Jampol. Maalanganin na kita kaining pag-orolayan tadigdita. Puon kasuod ma Jampol. Ini liliwanagon taha sa mga regular tabi sa na ini para sa mga regular sa na ini na mga kawani ng gobyerno. Kung halimbawa ikakaswal, ang kaswal igwana, a job order, wala ka kining bonus. Yo, wala kang bonus. So, sa mga regular na empleyado po kawani ng gobyerno sana. Yo, takasud ma puuna nagpuuna tabi na i-release kang Department of Budget and Management. So, year-end bonus, Christmas bonus ini. Tapos may kasabay pang cash gift. You know, available na sa indang mga ATM. O kaya pala dyan po kasud ma, so mga ATM sa syudad kang Tabaco, paano? Alabaon so pila, kasud ma, kan mga ATM, uy dyan pala sa Malinaw, igwa naman dyan ki ATM ang land bank, you know, sa gilid dyan, mismo sa building kang munisipyo, sa building iyan kang municipality kang Malinaw. O yun na yan so pigbabarit, ako baga kay ito sa Indo na through the efforts iyan ni Municipal Councilor Irene Morales Pahot, sa paaginin sarong resolusyon na ipinasar ni Municipal Irene Pahot na naghahagad o kaya may request siya sa Land Bank of the Philippines na magkaigwa namanin ATM machine o dyan sa Banwaan kang Malinaw. So, narealisar po, narealisar iyan, and ngunyan, igwa na po dyan ki ATM machine dyan po sa munisipyo kang Malinaw Albay.
O kaya sa mga taga Malinaw, sa mga taga Malinaw tabi na makobra ka mo sa ATM, Land Bank ATM, igwa na tabi dyan sa Malinaw. Dahil na ka mo makikipagsusuan pa sa tabako. O dyan na tabi ka mo magpapindot-pindot. Taigwa na dyan kay ATM machine. O yaon dyan sa munisipyo mismo. Kang Malinaw alba. Arog lamang kayan, kada resolution kang mga elected officials na realisar, magayon. Bakong resolution na suntok sa buwan. So pigaapod tang resolution na impossible dream. Harayuon niya sa katotohanan. Ang resolution mo ngaya, harayuon sa katotohanan. Parehas yang kang so, Jampol, naghambugan so para inom na magpadi. Naghambugan so magpadi, naginuma. Ako ngaya padi, ano ito siya hinambog kang susawa. Duman ngaya padi sa muya, susawa ngaya. Uminagi ngaya sa tinampo. Sus ko ngaya sa traffic, grabe. Dahil mo mampiding ligison susawa. Pirang kilometro ngayon sa traffic. Dahil nakaagi sa mga bihikulo, nagbabalyo nga ni susawa sa tinampo. Naabutan kiaga na traffic, dahil mampiding ligison susawa. Nag-aga ngayon sa mga bihikulo dumanta. Pighalat na makabalyo susawa sa tinampo. So hambog kang kainuman na para buyo. Hambog. Grabe man yan sa wakalaba ngayon. Uy, kuyugon mo yan, naagahan. Puon hapon nagbalyo sa tinampo, naagahan pa. Kaya, padi, puro pali po tadaw ngayon padi ansay mong sawa. So saro man, ay daw ngayon padi kang munggo ngayang tinanom ko. Guyugon mong sumunggo. Nahiling mo ngayon yung kamao ko. Yung kamao ko. Arog ngayon kini kadakula supisog kang munggo. Nagambugan dyan po, nagambuga. Arog ngayon kini kadakula padi supisog kang munggo. Sabi kang nagambug na alabaon sa sawa niya. Sadit-saditaman daw ngayon padi ang mong pisog kang munggo mo. Sabi ka sa rong panihon, ma, pag may nga duminurot ako lang pangingani digdi sa pisog kang mungong ini, ibadol ko ngayon sa pandok mo. Nailing mo na yan, ha? Ay, pahit iya. Yan, so, istoryahan kang para inaw, magpadi. Ako ngaya pa di, susaro man, puminahit ma. Inaki ngaya ako kang ina ako sa lubot. No, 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 no. Nahiling mo na ya. Dahil baling ngaya, tahuraran ni lamang ngaya sa katotohanan. At least ngayang hambog ko, harani sa katotohanan. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Yan magayon, So, mga resolusyon na realisar. Natandaan ko yan kasi na-cover ta yan. Nag-attender kita kan session kayan. Kaya aram ko kung si ang proponent kang resolusyon na ito, si Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Di para lakpakan tatayguan ng ATM machine dyan sa Malinaw. Buwan. Kaya kung ang sweldo nindo through ATM na, o di dyan na nindo inosnos
ang sa indong iti maluwas pirak na. Serbisyo asin reparo. Sige, mga tugang eksakto na pong alas 8 ni na pagkaaga. Sarabay po muna kita sa orasyon pirata ha. Sa pagbabalik ta, pag-irestoryahan tayo ning ini pong pigpaluwas na kang Department of Budget and Management. Ano? And iba pa niya itong mga reparo niya na aldaw ni Nueves. Sabay po na kita sa orasyon pirata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Sige, balik na po kita mga tugang sa programa Kumpiang 8. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, alas 8:08. Mga tugang oras pong yan, hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Yan po yan makukuha dyan sa Rawis sa pagitan po kay UST and Mariners. Ano? Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, yaon po dyan ang MBY Dormitory. Yo. Sige, ang oras niya natudban sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay. Sabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse, kang syudad din Tabaco. Siyempre sa tuyang idol si Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List, and kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Salamat. Sige mga tugang, balik po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako po ang sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyang pong Webes, sa 16 kita kang bulan na Nobyembre taon 2023. Sundo kita alas 9 mga tugang. Sa may mga kumpleanyo po, maligayang happy birthday. Sa may mga okasyon man, iringat po kita. Sa mga parantabay niya to, paki-share po, paki-share kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Diretso na po kita. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
Okay, sige tabi mga tugang ta 10 minutos na. Lipas po ang alas 8 ni morning. O kumusta sa mga kawani ng gobyerno? Ano tabi? Yaon na kamusta sa inyong mga opisina? O may mga hangover pa kamo? So iba kaya dyan, Paul, kasud pig resibi na po ninda sa indang year-end bonus. Igwa pa nin cash gift. So mga kawani ng gobyerno, tasabi kang Department of Budget and Management o DBM na puon ka suudma Miyerkules, November 15. Marresibi na po kan mga kawani ng gobyerno. An sa indang mga year-end bonus kasabay so cash gift. Sabi yan ni DBM Secretary Amina Pangandaman. Sabi digdi nag-alokar databi ki 60.5 billion para po sa year-end bonus, as in 8.9 billion para po sa cash gift, kang labis sa 1.7 million na civilian employees, as in military and uniform personnel, kang national government agency. Basado databi mga tugang sa item 6.1 kang DBM budget circular number 2016-4, ang year-end bonus katumbas databi isarong bulan na basic pay. Ang year-end bonus, halimbawa kung nagsisildo ka ki 20,000 ang bulan, sample sa na ini marresibi mo man ang year-end bonus mo 20,000. Katumbas databi iyan nin sarong bulan na basic pay. As in igwa pa ki cash gift na 5,000 pesos duman sa mga kwalipikadong personahis kang gobyerno. Yuki-yugon mo yan. Halimbawa, ang sweldo mo 20,000 ang kada bulan mo. Di ang year-end bonus mo katumbas kisarong bulan man, 20,000 man. Plus 5K. Plus 5,000 na cash gift duman sa mga kwalipikadong mga empleyado kang gobyerno. Dahil di kasabay so casual casual and job order. Bahala man kan sa mga LGU at pag-arog kay ning magpapasko ang mga LGU kung igwa pa sinda ki pundo, pero dapat may basihan, may legal basis pa rin yung pagtaonin Christmas bonus sa mga empleyado. Ang iba, ini mandato ini dahil sa mga regular na empleyado. Kaya nakakaduble sa mga empleyado, lalo na sa mga LGU. Pag igwa ki tigtatao pang Christmas bonus ang mga local government units. Halimbawa ngaya, gabos na empleyado, regular man, casual o kaya job order, makakaresibi man niya ki pigbabara 20,000. Uyugon mo yan. Apwera kang so regular na pagkaini, year-end bonus, may additional pa sa LGU. O kaya, pigihinguwa ini dyan sa mga sanggunian bayan na magpasar ki resolution. Kaya lang dapat may legal basis. Kapag madiskwido ka mo man dyan na dahil legal basis na magto ka mo kay Christmas bonus sa indong mga empleyado, madiskwido ka mo dyan. Baka kaso aboto nindo. Pero kada piyesta, kada Pasko baga, nagigibuang kipaagi na nakakaresibi po ang mga empleyado, sundo duman sa mga job order. Sundo sa mga job order. So, sabi kang DBM na
so mga personahes databi na nakapagtaon na databi nin 4 na bulan nin serbisyo poon kang Enero sagkod October 31 ngunya na taon. Asin nagtinir po sa serbisyo sagkod na 31 o kaya October 31, kwalipikado po sinda makaresibik kang naunambitan ng insentibo. Sabi yan kan DBM. So, kaya palan blockbuster sa mga ATM kasudma. Grabe so pila. Tapon palan kasudma, pwede nang makubra kang mga kawani ng gobyerno so sa indang year-end bonus kasabay paso kas gift na 5,000 pesos. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano ini? Igwa kita ki report sa luwas. Si Vice Mayor Villesa databi kang Banwaanin Bakakay nakatalaan ng magtukaw ngunyan na aldaw bilang OIC. Sige daw, kuhaon tamo ng linya ni PM Tony. Nasalib nakasiklib si Mayor dyan sa Bakakay. So Vice Mayor munan magiging inkargado. OIC Mayor dyan sa Bakakay. Sige daw, takuan tamo ng linya ni PM Tony. Bago tayo ni ipadago sining iba pa niya itong mga reparo ngunya na aldaw. Tara mo ta dyan sa Bakakay. Dahil man pwedeng daing alkalde. Dahil may apod kayo ni, may magtitimon sa sarong banwaan. So kay puhan may magtukaw mo ng OIC. Sige, mga tugang alas 8:17 na sa tuyang Philippine Standard Time. May report mo na kita sa luwas. Nasa linya na si PM Tony. PM Tony, maray na aga sa mo. Please come in. Yes, Sir Mox. Good morning. Messengers manahin na pagkaaga sa tuyang mga palantabay. Mauran-uran. Mauran dyan sa Bakakay. Nasa daw sabaw tabi Sir Mox. Alagad gariday mapupugulan Sir Mox na mag-asumir mo na ang DC Alcalde kang Banwaan ng Bakakay bilang OIC. Ano si Mayor? Nakasiklib siya o ano? Iyan ni ang bagay na aramong tanong yan. Pasiring ginagaban sa area. Isihon ta kung ano na nagta. Sagkod ko yan, wala man ki pinagpaluwas na baga ang opisina kan sa lado sa kampo ni Mayor Dinky Romano kung ano man ang gadaan sa iyang presenting kamurugtakan. Oo. Si Saya nagsabi na ma-OIC mo na si Vice. Doon sa informasyon na nakuha niya to, na nagluwasan, kasuhapon na iyo ang nagbuburutwaan na istorya sa Banwaan kan Bakakay. Tagari may proseso man garitabi yan PM Tony dipisil baga kung dahil man siya otorisadong mag-OIC dyan, baka madiskwido man siya. Roger to that. Yan isi yung tamang gariday lamang nagpapaluwas man ang kampo ni Romano kung ano ang sa iyang presyo. Wala niluluwasan, stable da. Alagad siyempre kay puhan ta kaini marhay yung konkretong apod kini, konkretong informasyon nga nga isihan ta kung ano ka nang istorya sa Banwaan dyan Bakakay. Maray lamang tabi PM Tony ka nagkulog sa nasutulak tapag kaagad ay nang kulog sutulak okay na yan. Makatrabaho na. Maray konsibang sa naman yan. kung mapaugbasa na yan, okay na yan. Araw kaya medyo apod ka ang sensitibong problema yan, Roger, tayo yung bagay na sa tuyang aramon nyo na pagkaga dyan sa munisipyo ng Bakakay, kada ko rin na naghahanapot sa tuyang kung ano man ang gadang presenteng sitwasyon, matukaw baya or diretso ang alkalde sa iyang pag-isalde or baka nagpaparahin siya naman. Pero ang importante kayo sabi sa Mox, ang kataputan mo yan, yung kadaglan at lamang nagpapaluwas man ang kampo ni Romano. Tama, kasi siguro ang saro dyan sa may personalidad sa pag-arungkan ang DILG. Kung halimbawa nag-file man ng gagki sick leave, kay puha na may magtukaw. Kasi dahil pwedeng dahil pangsyunar ang sarong munisipyo.
Roger, Kaya lang may mga limitasyon din so mga apod kayan. May limitasyon din yan sa sayang trabaho bilang OIC. Roger to that. Kaya iyan, kung halimbawa na makatukaw man ang vice alcalde nga nila pagkaidaw, maaraman ta kung ano ang sa iya man mga gigiribukon in kaso na kung pinang daw man siya matukaw bilang OIC kan banwaan kan makaka. Alat kapot ko tabi PM Tony, kaalyado ni Mayor si Vice? Negative. Sa iba? Yeah, tapi na gadi din. Favorable nang gadi ng maray sir mo. Kung halimbawa pa, favorable nang gadi ng maray kay Vice Mayor. Iyo kung may legal na basyan man siya, taday man pwede na. Ngayon nagano sana, siya natulos ang matukaw. Tay pa man nagadaan. Roger, nagadan succession by succession. Tay pa man nagadadan baga pa man. Yeah. Sinta kung ano man ang nagiging nalagan nyo na pagkaidaw kaya nagluwas na impormasyon mali naman kayo nagsirong sa nakilataon eh makusugang baka makahabol pa tabi PM Dagyan to that. Ma-out mo na katabi sa sige. Ayan na naman na doon na informasyon halik sige sa Kuya Lokasyon Patrol numero 2 Story Kilisday Kasurog Gabi Colano Worldwide. Sige mga tugang yan si PM Tony Kasurog Patrol Report. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay. Sige, salamat paduman si PM Tony diyan sa munisipyo kang Bakakay. Aramon tayan ta dipisil na basta kasana diyan magtukaw. Diyan sa Bakakay. Tagari tapat man nga ni naraman kung may nakasiklib sa mayor dyan sige so sa inang kita duman sa mga kawani ng gobyerno di may nakauron ako kasud na November 15 pa sana bata ngayang kwarta pag minaagi sa kamot kang tawo sa aga kan wara na yan. Paano nga kami pagpasko? Dahil na nga kami apod kini, dahil na nga kami maihanda. Kami na layog sa nabagang kwarta. Magayon sa mga LGU, kung halimbawa sa LGU, matugutan na magtao ki Christmas bonus, igwa pang makukuha sa mga regular asin mga job order. Initabi na pig-anunsyer kan DBM para ini sa mga regular sa ng empleyado. Baka sabihon nindo tamili nagtatrabaho kamo diyan sa gobyerno so mga job order diyan dai po kamo sakop kay ni so mga regular sa na ini kaya baga sa mga LGU tigihinguwayan kan mga legislador taman diyan na minsan sa paagi po kang pag-supplemental budget igwa pang savings ang munisipyo so pwede sinang magtaw kaya lang naghalat man sina ki mga guidelines. Taday ka man pwede basta-bastang maggastos kang pira kang gobyerno na day ka illegal na basihan. Pero may mga ibang LGU na nagigibuhan niyang kipaagi. O sa syudad kito kang Tabaco, pinakaibaba na kitong mga Christmas bonus kan mga empleyado 20,000. 20,000. Kung sa regular, casual, job order, so mga sulsultan o gabos para intimate elected official kasabay pa kaya nakakagulpi sa mga regular and elected official apira kan so mandatoring bonus ninda nakakakuha pa ki bonus sa mga local government units so sana so mga nagkakuruan nindong benepisyo ulian man lamang nito ki tultul na serbisyo. Baka naman kan pagabot sa masanding taon, narumduman ko kay ito kang nakaaging taon, primerong laog sa opisina kang bagong taon. So pamayo kan sarong opisina di gobyerno, iyos wara pa sa iyang opisina. Yaong papati saya sususi.
Kaya sa mga nag-aramay na mga ka-empleyado niya, mga tauhan niya, nagpaparaharalat sa iya. Pasado alas 9 na, wala pa so, pamayok kang sarong opisina, tayaon pa sa iya sususi. Nahiling mo na iya. Oh, di ba? Oh, arog pa yan. Arog ka ng gibuhonin daw. Dahil ang nagkasurupog ining mga taong inadi, pigpapaswiril do kitama, hilinganan nindo. Di naramay pa sa mga ka-empleyado niya na nag-aramay pagralaog tapimiro nga ning aldaw kan trabaho kang bagong taon. Dahil man nakalog sa opisina, tasarado sa opisina. Dahil man pati pwedeng ibasta-basta iwalat sa nasususi, ta importante na opisina. Yaon duman supirak. Oh, kundi, nag-abot mga alas 10 na ninaga, so paliwanag pa duman sa amo niya, nanalingawan niya da sususi, yaon sa iya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano? Ano nga yan? Nalingawan ko nga niya tabi, sususi, yaon pala sa ko. Guyugod mo mga rason na. Dinaog pa so, ang rason sa kinder. Ang rason sa kinder. Nahiling mo na yan. Sana tabi suklian man tabi nindo, yang mga benepisyong na kukuha nindo, kiserbisyong tultol. Ayo. Taba ko por dahil po sa mga pagsiserbihan nindo, ay man po kamo kiswildong arog kaya, tapos mga benepisyong arog kaya. Ha? O, yan tabi man saan masasabi tayo dyan. Ngunyan, gamiton kitama so mga apod kini. So mga nakuha nindo ngunya na bonus, ngunya na Pasko. So iba kaya, puros luho ang pigbabakal. Mabakal ngaya kita kibagong TV, so dakula. So garing ngaya plywood kadakula. Tangani ngaya pagburbidyo o kita pag nagirunom-inom ngaya kita, perti ngaya ang karantahan. So iba mapasaliman, baguan ta daw ngayon cellphone taki mga pandiurag ngaya, so mga iPhone ngaya. Puros luho. Oh, luho. Imbis na ipaayos nindo sa harong nindo ta nagtatarag do, dae. Ta puros luho sa buhay. Oh, pagkatapos kaya nga kamo nga. Bako? Ay nangaya subunos mo, uto baga ngaya. O so iba, pipahit sa bulangan. Uto na sa bulangan. Luminayog sana. Pinusta duman sa manok na pula. Sarong layog na kilikili. Gada. Uto na so bonus. Rana. Ngunyan, dahil na malog sa opisina, ta'ihuga ka na. Dahil na nakuha na sa bonus. Ihuga ka na maglog sa opisina, mayang over, tabuyong. Yan ang problema tadi. Pag naghahanap kita kitrabaho, gusto ta, so mga may gusto kita sa primero pa sana. Pero pag nagre-regular ka na, na-regular ka na, nakulo na ako kaining na Mazda. Pag juro job order pa sana mahiguson, pag sinugo mo, kaskason. Irregular ko daw ngayon, tagaring ngaya mahigos ining taong ini. Sus ko pa ka-regular. Dahil mo na nga ni masugo. Minaay ba ang ugali pag nare-regular na o dahil mo nan masugo dahil nan matrabaho kang trabaho niya imbis ngaya o kang kaswal ka pa sa nangaya o kaya job order ka mayon kami nalao ito pala nagpapakitang gilas man sana kang na-regular na nako malaog buyo malaog lay iyan ang problema tadi narog na po kayan ang realidad. Kadakol na ako ka nahiling na pag-job order pa sana, may gusto. Pag na-regular na, dahil mo nan mahiling niya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang alas 8:30 na ang sa tuyang Philippine Standard Time.
Dahil po mag-arali mabalik pa po kita. May naipit lang kitang Kong commercials. Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manimokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Mokseya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang 34 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan atod po sa tuyak ang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda.
Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Siring man ang oras niya natud man sa tuya ni Vice Governor Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Rener Mursi kang siyudad din Tabaco. Si Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List. Thank you. And kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albay. Balik na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ako ba po gararayan sa indong servidor asin taga Riparo. Manimok saya po ini. Si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong Webes. Apet sa 16 kita kan Nobyembre taon 2023. Sundo tabi kita alas 9. Paki-share po kan sa tuyang programa, no? Para mahiling man po kang iba. Sige, ay naaga po sa gabos. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ang sunod. Good news sa mga barangay health worker. Digdi po sa probinsya kang Albay. Ang provincial government po kang Albay mataonin 100,000 tuloy. 100 tuloy. 1,000 pesos. Ay mo pagsanggat to sunta mga bunar kita kay ni. 1K, 1,000 pesos na insentibo para dapo sa mga barangay health worker sa buong Albay. O ini mga tugang supig paliwanag ni Albay Provincial Health Office Head Dr. Estila Sinit. O sa paagi databi kay ni pasalamatan man databi ang naging ambag kan o pasalamatan ang naging ambag mga sakripisyo po kan mga BHW na mamonitor po ang mga salud kan mga residentes kang barangay. So, gigibuhon databi ang pagtaonin na insentibo sa maabot pong Disyembre 4 sa sunod na Lunes. December 4, sagkod December 7, 2023. May pigwa 1,000 pesos sa mga barangay health worker. Magkakaigwa man databi ki sarong pagtiripon sa mga BHW sa Albay para makonsulta databi sinda kang mga problema asin kadipisilan kan sa indang na eksperyensyahan sa indang mga trabaho. Dakulaon nang ambag kan mga BHW adi. Lalo na kan sumay pandemya. Sinta suyaon sa luwas nagmo-monitor kan mga kabarangay niya to. So may mga sintomas kang COVID-19. So ang problema ngunyan, may mga bago na baga kitang mga elected officials. O paano ka ini? Siyempre, si Kapitan, ma-appoint man yan ng mga barangay health worker. Panibago na naman na set kan mga barangay health worker. Siyempre, ang i-appoint ka ni Kapitan, so nagsuporta man sa iya. O paano ka ini? O Disyembre na. So, si Sayan matanggap ka ning 1,000 pesos na ini. So, bago nang i-appoint kang Kapitan? O so dati pa? O magbubot na baga Disyembre, opisyal na maputukaw yata sa mga barangay officials on December 1. Diba? O di, ibig sabihin, pag December 1, bago na ang set kang mga barangay health worker, bago na sa mga tanod, bago na sa barangay secretary, bago na sa barangay treasurer. O tama, appointment kan sa mga kapitan, lalo na sa mga bago. So mga dati, okay lang. So mga naka-re-elect, okay lang yan. Paano sa mga baguhan? O sigurado, ma-appoint niya nin mga bago. Sayang kung daiman
makuha kang mga dating BHW ining 1,000 na insentibong ini natig tatao itatao po kang local kaya kang provincial government kang albay sa Disyembre 4 hanggang 7 o may sarong tiripon man sa mga BHW kari kukumustahon kung anan mga problema na nahampang nindo sa indong trabaho sa indong mga barangay o consultation. Baka sa pagtiripon na yan, kanayo naman party-party kang mga barangay health worker adigdi po sa probinsya kang Albay. So paano ang proseso po ka ini? Halimbawa, so sarong barangay napalitan so dating kapitan. Bago na ang kapitan. O sisay kay nan mabibinipisyaran kay ning 1,000 pesos na ini na mga barangay health worker. Sandali. Ongoing databi ang meeting. Turnover ngunyan. Baad at sanda tabi may habol sa interview. O dyan sa bagakay. O sige. Ngayon dyan si PM Tony. May turnover na. Yo. Good day kay Sir Pedrito Perez. Good day sa imo. So iyan ang kahaputan tadig di adi. Dapat matao so matawan ka ini so talagang nagserbisyo na. Bako sa mga bagong iapo ni kapitan. Kasi matukaw baga tabi Sir Pedrito Perez so mga bagong elected officials pun Disyembre. O di maano kayan? Ma-appoint man si kapitan ki mga bagong BHW. So sana so mga dati manggiraray. So mga dati manggiraray na nagserbi na mga BHW ang matawan kining insentibo. Bako na so i-appoint pa sana Sir Pedrito Perez, iyon ang siyempre ako na ngayon bagong kapitan, di ipipaduman niya sa mga barangay health worker ko, ang papadumanon ko sa mga barangay health worker ko na. Ayos sa pag-arog kaya. Dahil pa nga nagpupuon, igwanak insentibo. So sana ang padumanon so mga dating barangay health worker na nagserbisyo o ining pigtataw kang provincial government kang Albay sa roda tabi ning paaginin pasasalamat sa naging ambag asin sakripisyo kan mga barangay health worker sa pagmonitor kang salud kan sa indang mga kada barangay residentes sa indang barangay. O sa Disyembre 4 iyang sundon 7 ang nakatalaan na itao o kaya itao sa mga BHW digdi sa bilog na Albay. So insentibo na hali po dyan sa provincial government kang probinsya ni Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, sana tabi ha. Makaresibi manggiraray. Makaresibi manggiraray so mga nagserbi talagang mga BHW sa saindong barangay. Maski natabi bago na sa saindong mga kapitan. Sabi ni Mayor Caloy Baldo, nagpatanid po sa publiko, ang alkalde po kang Ginubatan na pigagamit po so LGU Ginubatan duman sa mga nagsusulisit sa mga individual, mga negosyante para po sa gigibuhon nindang Paskuhan sa Kamalig. So nagpagirumdum tabi dyan kompetente si Mayor Baldo kang Ginubata na dahil po kamo dyan apod kini maniwala scam databi yan. I-verify po muna nindo kung legit yan o taday man ki papaluwas na solicitation ang local government kang Kamalig. Para sa Paskuhan sa Kamalig. So iyan tabi pang luloko
na pigigibo kang ibang mga scammer. Di talaga na pupundan mga scammer diyan kompetente. Sige manggiraray ki pang-scam. Mga makusugo ng bot kay ni mga taong ini sa bagay iyon ang gibo eh. Kung iyon ang gibo mo natudan mo na, di pait siya na hangga't na day ka nadadako, day ka nakakarsil, day ka sana. So dyan sa ginubatan, mga tugang, pipagpaingat po kamo ni Mayor Kaloy Baldo. At may mga nagkakalat na tabi na may mga solicitation para duman sa Paskuhan sa Kamalig. Sa mga negosyante, mga establishment, dahil po kamo maniwala na dyan. I-verify po nindo. Kaya i-report nindo lugod sa mga otoridad. Tangani dahil po kamo maapod kayo ni, mabiktima nin mga scammer. Tadakulon po dyan tabi Ma'am Salvacion Guerrero Sistina nin mga scammer. Sa mga panahon na ini, so habo magpahinang, habo magsakripisyo, habo magbanat nin boto, yan ang pigigibo. Mangloko kikapwa ninda. Easy money. Walang kahirap-hirap. Dahil mapapagal, dahil ka matrabaho, manluloko ka kikapwa mo, instant pirak tulos. Yan. Lalong-lalo nang unyan sa social media. So, account gani ni Manay Joyce na kanyo. Nahack. Tapos yung mga friends ni Tita Joyce, tigpaparatsarat. Nagsusubli kay imo, pirat, through GCash ngayon, padara mo na sa nandigdi sa GCash number na arog kayo ni, balik ko sa nangaya sa aga sa imo. Yugo-yugon mo. Paano kung dahil ka nakaaram ngayon tabi, Ma'am Salvacion Guerrero, Sistina? Kung dahil mo ngayon aram na si barkada mo, na-hack sa iyang account, tapos tig-chat ka ki arog kaya. Kaipuan ko ngayon ki kwarta, through GCash mo ngayon emergency. Siyempre barkada mo, mapadara ka man tulos. Ang problema, nabiktima ka pala. Tanahakso, account kan sa imong barkada. Igwaman ka na so, ngaya, mag-send ka ngaya, isend mo ngaya sa kuya ang cellphone number mo, taluludan ta ka ngaya kiarog ka ini. Kung ano-ano na pighagad, pagkatapos mo pag-reply, tig-send mo man so number mo, hanggang may tao mo so, so password, so pin code kan sa imong account, nako, nalima so pirak mo. Ingat po kita. May mga nag-chat-chat na, i-send mo ngayon sa kuya, so sa imong cellphone number, taludan ta ka. So OTP, ano yan? Ano so OTP? OTP, official, ano yan? Official password, di ba? Ano yan? Ano nga ni OTP? Ay, Ma'am Liz, ano nga ni OTP? So, ano ba ganyan? So, pin code mo, tama ba? Personalized, official personal, madali na. OTP, official, ano ito? Narumduman ko na nawara na. Dahil manama, ano din? Sabi digdi ni Madam, ni Ma'am Liz Manlapas Kapo sa balon, dahil man an mapara ta pinakakakitaan ninda, maging maingat sa naang gabos.
Paano kaya nitabi, Ma'am Liz, kung halimbawa ngaya, ang sa kuyang account na hack, tapos pig-chat ka na kaipuhan ko asap, kipirak, imo, sintabo, mapadara ka daw sa ko. Sige daw. At siyempre kung bistado mo baga, emergency ngaya, kaipuhan ko ngaya tulos na kwarta, kaipuhan ko ngaya, ibalik ko sa ngaya sa imo sa aga, emergency sa ngaya. Siyempre pag barkada mo, dahil ka naman makakaisip na, dahil manini nag-aarog ka ni dati, ninong ka ngaya dahil manini naghagad ka arog ka ni, ngunyan sana. Ano tabi ang gigibuhon mo, Ma'am Liz? Ano tabi ang gigibuhon mo? O baka na biktima ka na kay mga arog po kayo ni. Baka tabi na biktima na ka mo, kaya dahil po basta-basta ka mo magtiwala. I-verify po nindo kung bago ka mo magtao, mag-send kipira. O kung ano pa man, apuda nindo. Ngunyan, pag talagang siya, pag legit iyan, pag inapudan mo, masimbag iyan. Pero kung dahil nagsisimbag, ay, bako iyan. Di ba? Kasimplihon man sana i-analisar kung legit ba ini. Alat ka. Apudan ko daw ngayon muna ini si Mr. Hulbutan na kung talagang siya ini. Naghahagad siya kiimo. May emergency da. Sige daw ngaya. Sige daw. Apudan ko daw ngaya. Pag day nagsimbag tabi, pag day nagsimbag, alam na. Dahil da siya matao, sabi ni Ma'am Liz, iapudan mo na ang number. Kang nakablock so number. Ay pangyayari sa kinaba. Iapudan mo na ang number. Kung nakablock so number, tanagsuntukan pa lang kamo. Manghapot-hapot na tabi sa kamidbid. Ano mo man nga mapudan nakablock? Manghapot-hapot na mo na sa iba. Manghapot-hapot mo na sa kamidbid. Halimbawa, si Ma'am Liz, hapoton mo na si Sir Jan Competente. Ano nga dyan? Totoo ba nagad ngayon eh? Mga potapot na mo na, paano mo man nga hapodan na blak-blak? Nagka-blak. Paano mo ma-verify na iyo ito? So, legit na tao itong naghagad sa imo. Paano mo man nga ma-verify na nagka-blak ka? Nangyayari sa mapa ko. Ay, hindi. Paano mo yan ma-verify na? Legit yan. Maghapot-hapot na sanada sa iba. Pwede. Tama man. Minsan baga kaya kita pagbirigla, anday na kita nagkakaisip na arog kayan. Minsan pag nakikikig baga kita na mapadaraman tulos kita, lalo na kung may available kang pirak dyan sa GCash mo. Sa kuya ka mo humagad kay GCash ta, sigurado. Daing laog ang GCash ko. Sa kuya pamahagad kay GCash na daing anikilaw. Kaya pig para sakayan ko sa naso, nagchat-chat sa kuya, kasubanggi, mga alas 2 na. Alas 2 nin maagahon. Nagpaparachat sa kuya, so account ni Manay Joyce na kanyo. Ngaya, tig-arog niya pati so, kasi kuro kaoron ko sa chat si Manay Joyce. Tig-arog niya so mga pagkumpa no so proseso kang pag-chat ni Manay Joyce, iyo man, nganing sandali tayo habol ta si PM Tony.
Importantiho nini dyan sa Bakakay. Baka may magtukaw na OIC Mayor dyan sa Bakakay. Ma'am Liz. Isus ko. Pag may mga eleksyon, may mga araw kaning nangyayari. Bigi sa probinsya kang Albay. Sige mga tugang. 5 minutos bago tabi mag-alas 8. Excuse me po. Habol ta muna si PM Tony. PM Tony, maray na aga sa mo. Please come in. Yes, Sir Mox. Good morning, Giraray. As in, good morning sa mga parantabay. Location tayo. Ang kita digdi sa munisipyo ng Bakakay. Officialmente na turnover na tabi, Sir Mox. Turnover ni Sai? Nakatukaw na. Si Vice Mayor? Roger. Igalat-lalat na sa nasubilog na informasyon na. Dahil pa nakakaulay si... dahil pa nakakaulay ang Vice Mayor, manunong itigdi sa bagay na ini na pagpapatukaw sa iyan nila na pagkaga. Ano yan? OIC? OIC sana? OIC muna? OIC. Si saan mapatukaw sa iya? DILG o ano? DING, sabi Sir Mo, pinag-iling kami bilog na detalita. Medyo tipid pa sa yung informasyon na ipapalawas mo yan. Dahil ito masyadong dahil pa kita natutugutan ng mga ulay ang naunang bita ng apod ganyan. Ibig sabihin, aram na kan DILG kung dahil makapag-perform ka sa iyang duties and responsibilities so dating mayor. Ang sa tuyang nako susug sa informasyon nakuha niya to na initial na informasyon nakalib data din Sir Mo. Leave, okay, pwede. Yun yung mga bagay na hapoton ta at yan pag nakaantangan ka kuning official na yun tanganin siyang makapagtaon ng linaw kung ano man ang naging dalagan kaya ni napagpapatukaw sa iya bilang OA sa inyo na napagkaaga. Iyo, ang leave bagatabi PM Tony, iba-iba yan, may igwang so indefinite leave na tiga-apod, anong klaseng leave yan? Ang mga peranggulan ngaya, o kaya igwaki OIC. Roger to that. Kaya iyan mga bagay na linawon ta at yan, pagkatawa na kita si pagkakataon na makalawag duman sa opisina kang naunang dito na opisyal. So ngunyan, effective ngunyan, may OIC Mayor na ang Bakakay? Roger to that. Okay, sige. Para pagkaraman ko sa tuyang mga parantabay. As in, ang iba pang detalye ang tabayanan. Sige. Sa tuyang pagpapadagos na tutok digdi sa banwaan kan Bakakay nilang tabi na pagkaaga. Okay. So yan tabi mula sa Mox sa mga dibang pa na informasyon hali digdi sa kuyang lokasyon. Tony Kibistay kasulog kan Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige, salamat tabi PM Tony di may init-init pang informasyon yan dyan sa Bakakay. Kasi Mayor Dinky Romano gari nagpaparahay pa ngata daw yan tabi Ma'am Liz Capo sa balon na pag araw kaning may eleksyon may na-hospital. Iguana naman, dyan na naman sa Bakakay. So, OIC muna sa Vice Mayor. Habang nagpaparay pa sa alkalde dyan. Munyandang aldaw. So, ang tabayanan tanasa na sa mga sa aga o sa masunod. Ang bilog na detalyes kan tabi, Ma'am Liz. Basta ngaya, pag may naghagad sa ko, apodan ko muna. Maski nga naka-block. Whenever I see and boys selling lanterns on the... Ang saya-saya ko ngayon. I remember the child ang saya-saya in the manger as he sleeps. Wherever... Ay, mga tugang 1 minuto tabi bago mag-alas 9. Exchanging cards, I believe that... Digdita naman po muna para mintras na tatapuson ang programa ta. Sa aga na lang ining dagdag 30 petot na sweldo kan mga minimum wage earner digi sa Bicol. May dagdag 30 petot na sweldo. Magiging 395 na ang per day digi sa Bicol region.
Sa pangaran ni PM Tony dyan sa luwas, sa pangaran man po kan mga parantabay niya to paki-share po paki-like and share kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Sa pangaran po kan mga taga-suportata digi sa programa ang MBY Dormitory, kay Vice Governor Ate Glenda, kay City Councilor Riner Burse, Congressman Attorney Jel Bongalon kang AKB Party List, kasabay taman si Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang SB Malinaw. Sa Indo po ka boss, sa ngaran man po yan kang samuyang station manager si Maestro Nila Tuon. Sa Indo po ka boss, param na po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni saga naman kita magiribanan. Adios amigos, domo arigato, ringat po kita ha. Bye bye. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let me go into that eyes as another new year starts, and may the spirit of Christmas Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Happy holiday. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.